Ua cas zoo nkaus li tsis txhub cas tsis muab tus hov. Tsis hais, tag kis lawv tuaj tho, qw dab laug qw kom lawv nrhiav mus tuaj tho tshee. Lawv, nej cov hluas nrhiav tus hmuv los tho qhov ntsis ntawm no. Yog rau maum nyuj laus. Nws zoo ua nyuj seej na, nws tsis txhaum thiab. Cov mus zoo zoo no tsis chaw no na, nws cab li cas yeej tau yog qhov ntawd xwb na. Tau ua tau khib tau. Tau ua tau khib tau. Neb kiag ib tug xyoob xwb mas. Yog hmuv pob txha mas tsis tau na. Kuv tsis nyiam hmuv pob txha. Hmuv pob txha ib xeem kawg. Hmuv pob txha mas nws txeej xwb ho. Ho tsis npaum xyoob kiag los. Xyoob mas koj hliav kom ob sab koom no zuag zuag ua tias tuaj mus tiag mas ho kawg. Yog cov xyoob loj loj no. Xyoob tiag mas koj hliav kom ob sab koom no zuag zuag los. Koj txhais tes tuav sab tod mas kuv ntshai tsam tuaj ncaj lawm. Hmuv pob txha mas nws txeej mas tas daj, koj mas tas daj txeej. Tab mas koj siv zog dua, yog xyoob mas koj tsis siv zog mus koj. Qhov laus laus no yog tsis muaj zaub noj xwb. Tsis muaj zaub noj mas tsuas yog ntau ob pom peb pom me nyuam los mas koj cia laus li no ntag yog. Cais me nyuam no, cais me nyuam thiab no. Tseem cais me nyuam tseem tsev lawm. Ib cas kuv muaj los, ntshai muaj los tus me nyuam ntsia. Kab phom, kab phom. txawm yuav luaj tej dab taws tej. Xav tias ntshe tim nej no muaj zaub ntshe rog rog xwb no ua cas es. Nyuj tim koj puas yog? Cov no zaub, yuav tus tim no rog rog mas thiaj li yuav tus tim no mas thiaj li yuav. Yog tus tim no txhob rog mas thiaj li xov. Tus tim no yuav ntsis, tus tim rog. Tau kuv muab ntsia zoo li cov nyuj tim peb na. Ho nyob tim no thiab. Tau yim pom kuv tseem tau, tsis tau laus them li. Tau li 12, 13, 14 tus mas tas li. Yuav luag ob xyoos, yuav luag ob xyoos nyuj, 13 tus thiab ib tug hauv plab mas mam li poob tag npaum li. Tus ko yog tias tej no mas thwj tus nqaij ntau. Yeej nab nab qa lawm los. Mas tsis tshua zoo yus no. Nyuj xwb mas tshaj, tshaj zog me me los. Tus ib tsam ib xyoos ntau xwb na. Ib xyoos ntau xwb, ob xyoos. Nyuj mas ob xyoos los nws yeej tshov, ob xyoos loj li. Nws xyoo tawm plaws xyoo tshiab mus nws yeej tshov lawm. Ib yam tus koj tawm xyoo tshiab tshov ntag. Mas nws xyoo pug txhob xyoo yeej xya os. Ob xyoos mas ib xyoos rov qab tso rauj tshov. Yog tso rauj tshov mas yog hais tias mus nrad, 2011 nkaum nrad thiab nej tom tiav. Tus no mas tej zaum yog cem dab tsi lawm, tsis tau cem dab tsi mas. Tab sis yog tsis cem mas qhov loj no thiab qhov me mas yeej tsis tshua xav pov tiag tiag. Qhov tseem ceeb mas tiag tiag tsis yog ua cas sa me nyuam hlob tsis tshua zoo ntag. Hlob zoo os. Hlob zoo os. Nej mas tsis muaj twg paub kiag, nej nug tus tswv twb paub xwb os. Laus zog. Nej nug tus tswv mas tus tswv paub kawg. Nws tsis muaj qhov, saib tus tswv nyiam li cas mas yus thiaj paub yom. Hlob mas hlob zoo, hlob. Nram no nyuj mas nej ntsia, cov uas luag hais tias sa me nyuam tsis zoo no mas luag tsis tau hais xwb. Nws sa me nyuam tas nws tiag me nyuam kawm mis mas nws yeej zoo li.